Қайзер бұл үйді мәжбүрі шығарып атырманда, мынау жорамның үйі де қымбат бұл үйдің бақасы не? Алмаң тартпайды бұл не? Ауыш емес қой халық не? Незат о 500 миллионға кім алады бұл үйді 500 миллион деп атырсаң, 23-те үйлер елі 500 миллионға шыққан жоқ. Деп бір басқаша ет басласам, ақырына дейін көресі е? Деп қайттан бастаймыз. Ассаламу алейкум, құрметті Маклер Нукус каналын бақылап барушы әзіз достар. 23-те әжайып үй сатылады. Ағамыз шетелге көшіп кеткен екен. Шетелден тұрып бізге бұйыртпа берді. Уақытында сатуға уақыты болмаған екен. Енді уақыты болып, сондай имканиятларды көріп біліп біздерге бұйыртпа берді. Видео шоуын қылып береміз. Басладық. Бірдің нешесі еді? 27-сі? Бірдің 24-і деген дом. Аз айнадан артын алдын көрсетеміз. Пасудалары менен мына бір көрпе төсеклерін алып кетеміз дейді. Басқа видеодан Незатқа көзіңіз түссе, хәмесі қалады. Хайырдан кондиционер, Артелдан осындай бір кішігірім телевизор, хәме жағы ремонтта тұрған. Пәкізе ғана үй екен. Жатақханасы да жайып, міне осындай төбелері хәме заты ісленген. Үй бірдің 24-ті деген зат қай жерде жайласқан? Айнаны ашамыз. Артық тарепі. Бұл ескі мединститут, қазіргі университеттің дене тәрбие және бір факультеттері оқитұғын жер. Бұл 25-ші кіші район. Білесіздер, қазір алдыңғы тарепінен көрсетеміз. Бұл 23-ші кіші район. Айналары аквадан екен, үй ыбысы болып тұрған екен, жай қайтарып қойса да олар тамаша. Бұл тарепінен де бір көрсетіп өтеміз. Жақсы. Екінші мейманханасы. Сондай LG-дан үлкен дәу телевизор болады екен. Футбол һәм де сериал көру үшін идеал телевизорлар есапланады. Глен Палас һәммесі қалады. Келісім бар еді, шартнамамыз бар еді. Тазалық буыны таптаза болса, бір лайктен жәрдем етіп жібереміз. Роялдан су ысытқыш бар екен. Асхана тәреплерге қарай жол аламыз. Осындай асхана мебелі. LG-дан автомат кір машин. Беко-дан кондиционер дей жақпын. Ой, бұл 2,5 метр бар ма дедім. Биіктігі қалады. Мінекей бұл қалады, газ плита қалады, жалюзи. Осындай кішігірім бір мебел қалады. Бірдің 24-ті дегеніміз бұл эконом-паркқа жақын. Бұл артизен ресторанның домы. Білесіздер, оның ар жағы эконом-парк. Мінекей сондай. Тамаша барлығы. Бұйырсын, тоздырмақ, үлдірмек несіп етсін дейміз. Осы тұрсында жараға бер жіберемен десеңіз, кемі 3 миллион сомға алады. Бұл үйге 399 миллион қайтамыз келісеміз, әмі затлары қалады деген баға айтылған. Ішіндегі затларын сатып жіберсеңіз де үйдің бағасы әдейбір қайтып кетеді. Телевизорлар, автомат кір машин, холодильниктер, бұлар мына бір қымбат люстралар жаман вариантлар емес. 99 кодымен 682-1093 номеріне байланысу арқалы сіз осы квартираны сатып алу мүмкіндіктерін көріп шығасыз. 23-ші кіші район. Нешінші этаж бұл? 4-ші этажда жайласқан екен. Бізді бақылап баруда дауым етіңіз. Сіздерге әр түрлі квартиралар ұсынамыз. Кейінгі видеоларымызда көріскенше сау саламат болыңыздар.